sukacita di tempat ini. De eerste zondag die wij samen mogen zijn hier. Amen. Minggu pertama bulan. Amen. Ondanks de sneeuw, de kou, Dingin saja. zijn we hier allemaal veilig aangekomen om de Heer te prijzen. Haleluya. Hadir untuk memuliakan. Amen. Laat het volgende nummer zingen. Kita beri handen. Laten we met handen. Dat is onze hoop dit jaar. Amen. Onze overtuiging, onze getuigenis dat wij ook dit jaar zullen wandelen met onze Heer. We mogen weten dat we nooit alleen zijn. Amen. Laten we ook dit jaar weer vasthouden aan onze God. In alles wat we doen, dat we zijn hart behagen. Amen. Dalam segala hal. Amen. Laten we het volgende zingen. Mari kita nyanyikan lagu ini.
anugerah karunia kasih-Mu ya Tuhan. En alles, Heer, door uw genade en door uw werk, Heer, en uw liefde. Boleh kembali berkumpul dan masuk di dalam ibadah kami yang pertama di tahun yang baru. En dat we hier bij elkaar mogen komen, Heer, en een dienst mogen houden, Heer, in het nieuwe jaar. Nah, oleh karena anugerah-Mu En alles door uw genade. atas kebaikan, kemurahan-Mu ya Tuhan. En door uw goedheid, Heer, en barmhartigheid. Rahmat-Mu yang selalu baru setiap hari. En elke dag uw werk dat vernieuwd is, Heer. Sehingga kami boleh memuji menyembah Engkau. Waardoor wij u mogen kunnen loven en prijzen. Berkumpul bersama-sama dengan jemaat gereja-Mu ya Tuhan. En dat we hier bij elkaar mogen zijn, Heer, met uw gemeente Dan die saudara kerk. kami yang mengikuti melalui live streaming. En ook zij, Heer, die via de livestreaming ons volgen. Kami percaya juga Engkau hadir di tengah-tengah kami. Ook wij geloven dat u hier in ons Dan midden Engkau bent. ingin memberkati kami pagi hari ini En dat u ieder van ons zal daarin zegenen. dengan firman-Mu ya Tuhan. Via uw woord. Mari Engkau bicara kepada kami Vader, dat u zal spreken tot een ieder van ons. dan urapi akan setiap hati pikiran kami. En dat u, Heer, zal salven onze hart en onze Sehingga kami gedachten. boleh diperbaharui pagi hari ini, Opdat wij vandaag vernieuwd mogen worden. minggu ini, bahkan sebulan ini ya Tuhan. Deze week, maar ook voor de komende maand, Heer. Dengan mana yang turun dari surga. Met een mana, Heer, dat vanuit de hemel komt. Nah, urapi hamba-Mu bersama-sama dengan vertaler En Tuhan. Heer, salf uw dienstknecht met de vertaling. Sehingga apa yang keluar dari bibir mulut kami, Opdat alles wat uit onze mond en lippen komt, Bapa, semua keluar dari hati Engkau saja. dat enkel alleen vanuit uw hart is. Terima kasih Bapak Saudari. Dank u wel, Hemelse Vader. Kami berdoa sekali lagi. En we bidden nogmaals. Kami memohon ini En wij vragen hanya di dalam nama Tuhan Yesus, dit alles in de naam van de Heer Anak Jezus. tunggal kesayangan-Mu ya Bapak. En uw enige geboren geliefde Zoon. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Amin. Amen. Silakan duduk Bapak Ibu. Neemt u plaats, broeders. Shalom. Shalom. Sekali lagi shalom Bapak Ibu. Shalom, broeders en zusters. Iya. Saya ingin mengucapkan bagi saudara yang melalui live streaming, En ik wil een ieder die via de livestreaming ons volgt. selamat tahun baru. En gelukkig nieuwjaar. Kita kita sebenarnya sudah 4 hari Eigenlijk zijn we al 4 dagen. di tahun 2026 ini. Ja, 4 dagen al zitten wij al in het nieuwe jaar Ya, 2026. luar biasa kasih Tuhan, Buitengewoon bijzonder wat Ja. betreft de liefde van God. anugerah, De rahmat genade Tuhan en het werk yang van God. selalu menyertai Bapak Ibu, Die- saya juga, Over Ja. en ieder van ons, ook ik zelf, sehingga met ons is. dengan kemurahan Tuhan En kita met de barmhartigheid van de boleh Heer mengadakan ibadah mogen wij hier het di tahun dienst yang baru ini. Amin Bapak Ibu. houden in het nieuwe jaar. Dan semua itu Amen. oleh karena kebaikan Tuhan. En dit alles door de goedheid van de Heer. Ya, haleluya. Bapak Ibu, mari kita membaca, kalau saudara membawa Alkitab, Als u de Bijbel hebt meegenomen, ya. Kita membacanya di dalam Mazmur, dan lezen we uit Psalmen, pasalnya yang 139. Psalm 139. Yuk kita baca ya. Laten we het samen gaan lezen. Mazmur pasalnya 139. Psalm 139. Kita membacanya ganti-gantian ya. En we gaan het om en om lezen. Psalm 139. Kita membacanya ganti-gantian Bapak Ibu. Saya bacanya ayat yang ganjil dan nanti saudara ayat yang genap. Ja, ik lees de oneven en u leest de even getal. Doa di hadapan Allah yang Maha Tahu. Ja, de bron van, het gebed van de Heer. Ya, kalau bahasa Indonesianya In het Indonesisch is perikopnya doa pemazmur. gebed van de psalm, Ya, psalmist. di hadapan Allah Voor de yang aangezicht. Maha Tahu. Voor de aangezicht van de alwetende God. Untuk pemimpin biduan Mazmur Daud, Tuhan, Engkau menyelidiki dan mengenal aku. Mari Bapak Ibu, 3, 2, 1. Engkau. U leest de oneven even. Ayat ketiga.
engkau memeriksa aku kalau aku berjalan dan berbaring. Segala jalanku kau maklumi. Ayat 4, ayo Bapak Ibu, 3, 2, 1. Sebab ayat kelima, dari belakang dan dari depan engkau mengurung aku, dan engkau menaruh tanganmu ke atasku. Terlalu ajaib bagiku pengetahuanku, terlalu tinggi tidak sampai mencapainya. Ayat ketujuh, kemana aku dapat pergi menjauhi rohmu? Kemana aku dapat lari dari hadapanmu? Jika aku dari langit, kau di sana. Jika aku bagiku di bawah kaki, engkau. Ya, ayat ke-9, jika aku terbang dengan sayap fajar dan membuat kediaman di ujung laut. Ayat ke-10 kita sama-sama baca. Juga di sana tanganmu akan menuntut aku, dan tangan kananmu memegang aku. Haleluya. Ya. Ayat mungkin in het Nederlands? In het Nederlands? Ja. Van 1 tot en met 10? Of Ja. alleen? Oké. Een psalm van David voor de koortleiders. Heere, u doorgrondt en kent mij. Ja. U kent mijn zitten en mijn opstaan. U begrijpt van verre mijn gedachten. U onderzoekt mijn gaan en mijn liggen. U bent net met al mijn wegen vertrouwd. Al is er nog geen woord op mijn tong. Zie, Heere, u weet er alles. U sluit mij in van achter en van voren. U legt uw hand op mij. Dit kennen, het is mij te wonderlijk, te hoog. Ik kan er niet bij. Waar kan ik uw geest ontgaan? Waar uw aangezicht ontvluchten? Al steeg ik op naar de hemel. U bent daar. Of legde ik mij neer in de hel. Zie, u bent daar. Nam ik vleugels van de dageraad. Woonde ik aan het einde van de zee. Vers 10. Ook al zou uw hand mij leiden. Uw rechterhand mij vasthouden. Amin. Yang katakan amin. En ik zeggen amen. Bapak, Ibu, Saudara, Broeders en zusters, semua, u allen. pasal ini sangat terkenal sekali. En deze psalm wat wij net hebben gelezen is heel erg bekend. Kalau saudara perhatikan ya, En als u de aandacht daarop geeft, banyak lagu-lagu heel veel liederen diciptakan dengan ayat-ayat ini. is gemaakt door deze psalmen. Iya. Jadi kalau kita perhatikan, En als wij daarop letten, kita bisa mengingat, oh ya, en kunnen we ook weten, ada lagu-lagu of herinneren. yang kita sering, Er zijn liederen waar wij vaak, yang kita sering nyanyikan, die saudara. wij vaak gaan zingen. Dan mereka mengambil dari ayat-ayat dari pasal 139 ini. En vele mensen die schrijven dus deze liederen of nemen deze liederen ook van deze versen. Karena di sini psalmis, Want de Raja Daud, psalmist David, koning yang David, menulis pasal ini, die deze psalmen schreef, ini sebenarnya sebagai doa. is eigenlijk als een soort gebed. Doa Een Daud gebed van David. yang dia naikkan, dia mohonkan kepada Allah. Die hij tot de Heer, tot God had gebracht. Allah yang maha tahu. God, de alomwetende God. Ya, Allah yang maha tahu. De alomwetende God. Dan kita sudah memasuki tahun yang baru. En wij die al het nieuwe jaar in zijn gegaan, Tahun 2026, Bapak Ibu. 2026 broeders en zusters. Tahun yang dimana Een jaar itu penuh dengan misteri. wat veel met mysterie zijn. Karena kita nggak tahu Want wij weten niet apa yang akan terjadi. wat er zal gebeuren. Ada amin, Bapak Is Ibu? er amen broeders en zusters? Amin. Is er amen? Puji Tuhan, kita nggak Prijs tahu. God, wij weten niet. Puji Tuhan, Prijs misteri. God dat het een mysterie is voor een ieder van ons. Coba kalau kita tahu, Stel dat wij weten, stres, dan zullen wij gestrest kita raken. takut. Dan zullen wij angstig zijn. Ya kan, amin. Toch? Saudara Amin. gitu saya maksudnya. Begrijpt u wat ik bedoel? Ya, yang tahu itu cuma Tuhan. Wie het weet is alleen God. Hij weet alleen. Amin. Amen. Ya, yang hanya tahu Wie alleen apa yang akan weet terjadi wat er zal di dalam gebeuren kehidupan saudara dan in saya het leven van u
en apa yang mij, terjadi di tahun 2020 nanti wat er zal gebeuren in 2026, adalah is alleen pribadi yang de persoon menciptakan saudara dan die saya, u en mij heeft yang geschapen, menciptakan segala semesta alam, die het heelal heeft geschapen, yang tadi kita nyanyikan, die wij net hadden gezongen, dat u voor eeuwig is, yang menguasai semesta alam. die het heelal in zijn handen heeft. Tetapi puji Tuhan juga, Maar prijs God kita tadi sudah menyanyikan juga dat lagu we ook het lied hadden gezongen. I love you Lord, Ik hou van u, Heer. thank you for all your goodness. Dank u wel voor al uw goedheid. Ya, amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Puji Tuhan, Prijs kita God memiliki Allah yang hidup, dat wij Allah een yang nyata, levende God, een bestaande God is. Allah yang maha tahu. Is een God die al onwetend is. Oleh sebab itu, En saudara, daarom, broeders en zusters, dari mimbar ini vanuit deze kansel saya mengajak saudara, Bapak Ibu, nodig ik u uit, broeders en zusters. saudara-saudara yang juga mengikuti melalui live streaming. Zij ook die via de livestreaming ons volgen. Saya mengajak Ik untuk nodig bisa u uit om menghayati dan mengalami Allah. de Heere te ervaren, ook te weten. Ya, kita menyadari bahwa Tuhan itu adalah Allah yang hidup, Dat wij bewust van zijn dat God een levende God Allah is. yang nyata, Een God die is, Allah yang setia. die trouw is. Seperti pemazmur tadi yang Zoals berdoa, psalmist ook had gebeden. dia berdoa En hij di bad hadapan Allah yang maha tahu. voor de aangezicht van de Heer, de God die weet. Dan memang Bapak Ibu, En waarlijk, broeders en zusters, benar-benar kita bisa mengalami, dat wij waarlijk kunnen ervaren kita bisa mengalami menghayati Allah, en weten dat God ya, di tengah-tengah segala kesibukan, te midden van onze volle agenda, een drukke agenda, segala pekerjaan yang kita jalani hari demi hari, het werk die wij elke dag doen, ya, kita terus bisa di dalam penghayatan dan penghalaman dat akan wij, kehadiran Tuhan, Bapak Ibu. dat wij weten dat wij de aangezicht van de Heer is, of dat wij er zijn. Tapi yang sering melesetnya, Maar wat vaak afwijkend yang is, menjadi masalahnya, het probleem ya, is bahwa kita tidak menghayati dat wij niet weten kehadiran Tuhan. de aanwezigheid van God. Tidak menghayati itu artinya enggak apa namanya menghayat itu artinya benar-benar Niet ervaren, menyadari, niet benar-benar bewust worden, niet ervaren, ya lebih dari ervaren, ya. meer dan ervaren, Ya, beleven. ya beleven. Ja. Ya, hayat itu dari bahasa Arabnya sebenarnya. Ja, hayat is Arabisch. Arabisch Betekent leven. woord. Het betekent beleven. Ya. Lebih dari menyadari. Meer Jadi van artinya bewust worden, dat betekent masalah ya, yang meleset bagi dat banyak afwijkt orang voor vele mensen, bahwa dat banyak orang veel tidak mensen beleven niet kehadiran Tuhan, beleven de aanwezigheid van God. tidak menghayati Niet beleven akan kehadiran de Tuhan. aanwezigheid van God. Ini yang menjadi masalah. En dit is een probleem. Banyak orang hanya Vele mensen menyadari Tuhan is itu alleen bewust worden kepalanya. van alleen van hun geweten. Iya. Tapi dari sininya, Maar vanuit hier, dari dalam van het diri binnenste, manusia in het binnenste van de yang mens, Tuhan taruh die rohnya, God in zijn geest heeft gezet, ya, itu gelegd, tidak dat dihidupi. laat men niet leven. Sudah ngerti saya maksud? Begrijp Bisa je ngikutin dat? apa Kunt u yang mij volgen? ya, ini luar biasa En dari dit is Tuhan, bijzonder dari Allah kita, van onze God. bahwa dia Dat hij menaruh rohnya Hij legt zijn di dalam geest diri manusia, in het leven van de mens, di hati nurani, in het innerlijke hart van de di mens, dalam batin kita. in het innerlijke van de mens. Makanya saudara En nanti daarom, broeders en zusters, yang luar biasa wat bijzonder maakt, ya, itu nanti is dat straks, jika kita dipanggil Tuhan, wanneer de Heer tot ons roept, roh kita itu kembali. dan zal onze geest, Rohnya sebenarnya de balik. geest, die zal terugkeren.
Jadi saudara, Bapak Ibu, Dus broeders en zusters, ya, ini yang luar en biasanya dit maakt het bijzonder bahwa kita memang benar-benar bisa dat wij waarlijk kunnen ya mengalami ervaren, menghayati beleven, Tuhan de Heer beleven ya di dalam hidup kita. in onze leven. Cuma yang melesetnya itu yang masalahnya Wat het probleem en het afwijken, de zorg dat het afwijkt, apa tadi saudara masalahnya? wat is het probleem? Kita tidak Dat wij menghayati kehadirannya Tuhan. de ervaring van de Heer niet ervaren. Ya, kita tidak Wij niet menghayati kehadiran de Tuhan. aanwezigheid van de Heer ervaren Niet beleven. of beleven. Ya, beleven is meer dan ervaren. Ya, masalahnya kita Het tidak probleem is menghayati. dat wij niet beleven de Kehadirannya aanwezigheid van de Heer. Ya, maka kita En gampang, daarom is het voor ons heel makkelijk mudah melakukan hal-hal om dingen te doen yang Tuhan tidak kehendaki. die moeilijk om. Het is voor ons moeilijk om dingen te doen die God niet wil dat Ja. wij doen. Itu masalahnya, En Bapak. dat is het probleem. Ya. Ini perjuangan yang En dit is een strijd gak gampang dilakukan. die heel niet makkelijk is om te gaan doen. Ya. Amin, Bapak Ibu. Amin. Sudah nanti saya maksud. Begrijpt u wat ik Mengikuti saya, amin. Kunt u mij nog volgen? Ya. Kita lebih gampang Het is voor ons heel makkelijk untuk melakukan hal-hal om de dingen te gaan doen yang melukakan hati Tuhan. om juist het hart van de Heer zeer te pijnigen. Iya. Lebih gampang, Het is heel makkelijk. Karena kenapa? Want waarom? Karena kita nggak rekening haur, kita nggak menghayati kehadirannya. We houden niet rekening of beleven niet Maar de het is zijn toch gampang aanwezigheid. sekali, En saudara, daarom is het voor ons heel makkelijk untuk tidak om niet melakukan kehendak de Bapa. wil van de Vader te doen. Termasuk saya juga. En het houdt ook voor mij in. Kita kemarin Gisteren, tanggal 31 malam jam 12 31ste. Eufori. Tahu saudara eufori kan? Kemenangan. De overwinning. Voor onze overwinning. Om te vieren het nieuwe jaar. Ada yang ngitung 10, En er waren mensen die gingen aftellen 7, van 10 ya, 6 enzovoort. sampainya setelah itu. Tot dan de champagne. Mereka kira tahun 2000 tahun yang baru nanti semuanya baru. Dan zal alles vernieuwd Apanya worden. yang isi baru, Bapak Wat Ibu? zal nieuw zijn of worden? Yang baru kitanya tambah tua. Wat nieuw is voor ons in het nieuwe jaar is dat wij ouder worden. Tanggalnya yang baru. De datum is anders. Iya, dari 31 Desember Van sampai 31 Januari. december en dan wordt het 1 Dari januari. 2025, Dan van 2025 naar 2026. iya kan? Cuman yang lamanya tetap. Maar wat vroeger was, wat toen was, dat Yang blijft. lamanya wat het oude in ons blijft. Wat het oude was, dat blijft. Iya kan, amin Bapak Ibu? Iya. Amin. Ini masalahnya ya. Dat is het probleem. Masalahnya, Het probleem saudara is, Bapak Ibu, dus zusters, kita juga gampang Dat menjadi ook wij makkelijk menjadi voor ons takut, is menjadi khawatir, angstig worden. kita menjadi cemas, En dat we dus angstig ya, worden dalam menghadapi segala pergumulan hidup. in de benaderen van ons leven, belevenissen. Ya, kita kadang takut, En soms zijn we kita dan bang, khawatir vrezen wij di dalam menghadapi segala om in masalah, alles, de persoalan problemen, de zorgen, hidup yang het leven mengancam kita. die op ons afkomen. Ya, itu yang kedua, Bapak. Dat is het tweede. Jadi pertama, Dus als eerste, melesetnya apa, Bapak Ibu? wat wijkt af? Apa melesetnya? Wat wijkt af? Kita tidak menghayati kehadiran Tuhan. Dat wij de belevenis van de Heer niet in ons leven zullen hebben. Dat we zijn aanwezigheid niet kunnen beleven. Ja, kita tidak Wij menghayati zullen kehadiran niet Tuhan. de aanwezigheid van de Heer beleven. Kedua, kita En takut, tweede kita zullen wij cemas angstig zijn, Kita khawatir. vrezen, twijfelen di dalam menghadapi segala pergumulan om wat yang betreft mengancam kita.
Ook wat betreft dat wij de problemen en zorgen in onze leven meemaken of op ons afkomen. Makanya saudara, salah satu cara Een van de manieren agar kita dapat waarin wij hidup sesuai dengan kehendak Allah, kunnen leven naar de wil van de Heer, agar kita bisa hidup suci, omdat wij heilig kunnen kita leven bisa hidup tidak bercacat celah, en onbevlekt kunnen leven ya, kita bisa tetap kuat, kokoh en sterk kunnen zijn en heel kunnen blijven menghadapi segala pergumulan hidup, om de strijd in onze leven kunnen meemaken, ya, supaya kita dapat kuat zodat wij sterk kunnen menghadapi blijven masalah, om de problemen die op ons afkomen. ya, yaitu En dat is, kita harus menghayati wij moeten beleven keberadaan de Tuhan. aanwezigheid van God. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en Kita zusters. menghayati Wij moeten keberadaannya Tuhan. beleven de aanwezigheid van God. Ya, kita bisa merenungkan, En dat we kunnen overdenken memikirkan en erover peinzen. Tuhan setiap saat. Dat elke dag dat de Heer, Kalau Tuhan tadi sudah kita nyanyikan als we net hebben gezongen, bahwa Dia tetap selalu setia, dat Hij altijd trouw is Dia tetap mengasihi kita. en dat Hij altijd ons lief heeft. Ya. Nah kitanya gimana Bapak En Ibu? hoe zit het dan met onszelf? Masa cuma Tuhannya aja yang mengasihi kita, setia kepada kita, ya kan? Is het dat alleen God ons lief heeft en over ons ontfermt? Makanya tadi kalau tadi nyanyi lagu, sebenarnya bagus tuh tadi lagunya. En daarom Inggris. het lied dat wij net hebben gezongen, het Engelse lied. Iya kan? Saudara benar-benar nggak sungguh-sungguh nggak nyanyinya? En dan is de vraag, is het waarlijk dat wij dat lied vanuit ons hart hebben gezongen? Benar, Is het waar? serius, Is het sungguh-sungguh serieus? Is het waarlijk menyanyikan. dat wij zingen? Hah? Amin Bapak, ini kita ada di hadapan Tuhan. En wij staan voor het aangezicht van de Heer. Kita declare tadi En dat wij proclameren kita proklamasikan en proclameren het bahwa Tuhan itu dat setia. God trouw is. Dat Hij ons lief heeft. Ya. Saudara, amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Nah, sekarang dari kitanya, En nu is het vanuit ons bagaimana hoe kita menghayati keberadaan Tuhan. de aanwezigheid van God beleven. Kita bisa memikirkan, Hoe dat wij kunnen denken, merenungkan Tuhan setiap saat. God overdenken, ieder moment. Ya, seperti ayat yang ke-7. Zoals net Bapak wat Ibu. wij gelezen uit Psalm 139 vers 7. Ayat 7 mengatakan, kemana aku dapat pergi menjauhi rohmu? Kemana aku dapat lari dari hadapanmu? Waar kan ik uw geest ontgaan? Waar kan ik uw geest ontgaan? Waar uw aangezicht ontvluchten? Tuhan ada di setiap saat kita, Bapak God Ibu. is in elk moment in onze leven. Ya, Dia nggak jauh dari Hij is kita. niet ver van ons. Namanya juga udah Immanuel. En zijn naam is ook Immanuel. Tuhan God menyertai kita. met ons. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Ya. Kalau bisa dipraktekkan di zaman kita ya. En als wij dit vers kunnen Ayat 7 ini saudara. in praktijk kunnen brengen in onze leven, Ayat 7 in vers 7, di mana ayat ini mengatakan, kemana aku dapat pergi menjauhi rohmu, kemana aku dapat lari dari hadapanmu. waarin staat, waar kan ik uw geest ontgaan, waar uw aangezicht ontvluchten. Di sini ayat ini mengatakan sebenarnya mengatakan keberadaan Allah itu sebagai omnipresent, sebagai Allah yang ada di mana-mana Bapak Ibu. Hier zegt eigenlijk dat God overal is, waar dan ook. Ada di mana saja. Waar dan ook. Tidak hanya di sini saat En ini is- kita ya. Hij is niet berkumpul. alleen hier, dat wij hier gezamenlijk bij elkaar zijn. Ya. Ada ayat mengatakan 2-3 orang berkumpul dalam nama Tuhan Yesus hadir. Amin. Er is in het woord staat ook gezegd, waar 2-3 mensen zijn, God is daar ook. Tapi nanti kalau kita pulang, Maar wanneer wij naar huis gaan, udah Tuhan nggak ada lagi di dan sini. is God niet hier in dit gebouw.
Karena Tuhan Want God mengikuti kita, is met ons. berjalan bersama dengan kita. Gaat samen met ons weg. Kalau kita mau menghayati keberadaan Tuhan, En als wij Gods aanwezigheid willen beleven. kalau kita mau memikirkan dan merenungkan Tuhan setiap saat, En elk moment hem overdenken. ya, memikirkan En Tuhan denken over God. setiap saat, Elk moment. ya, kita harus menaruh Tuhan itu di depan mata kita. Dan moeten wij onze God voor ons gezicht zetten. Saudara ngerti saya maksud? Begrijpt u wat Saudara ik bisa bedoel? mengikuti saya? Kunt u mij volgen? Ya, di depan mata ini. Voor ons gezicht. Seperti kalau halnya kuda ya saudara. Zoals een paard. Kuda kan? Een Saudara paard. perhatikan nggak kalau Heeft kuda itu u gekeken naar zo'n paard? ada alat yang dimana matanya itu di sebelah kiri kanannya ditutup. Ja, zo'n paard heeft dus van die kleppen voor naast zijn ogen. Saudara ngerti kan? Begrijpt u wat ik bedoel? Sering Heeft u wel eens perhatikan nggak? gekeken naar zo'n Ya, paard? yang di rumah juga. Ook u thuis? Ya. Kenapa kok kuda? Waarom een paard? Ya, ada kayak semacam alat Ja, die hebben dus zo'n kleppen voor klep, zich. ya, di sebelah kiri sebelah kanan. Aan beide gezichten, Supaya nanti ogen. gampang untuk dikendarain saudara. Want het is voor zo'n paard heel makkelijk om zich te focussen op de weg. Karena dia harus fokusnya ke depan Want aja. hij moet zich alleen focussen voor zich. Karena kalau nggak dipakai klep itu, Want als die paard niet voorzien is van zo'n klepje, dan zal die paard dus links en rechts kijken. ya, dan susah untuk dikemudi. En saudara. het is heel moeilijk om dan, als hij die kleppen niet heeft, zich focussen op de weg. Saudara ngerti saya maksud? Begrijpt u wat ik bedoel? Ya, bisa mengikuti. U kan mij volgen. Ya. Orang yang mau naik kuda, Zij die op zo'n paard wil gaan orang zitten yang mau naik kuda maunya lurus, en die wil maar rechtdoor karena gaan. kuda nggak pakai klep. Maar omdat die paard dus niet voorzien is van die oogkleppen. Bila ada kuda lain, En bukan die kuda paard lain. ziet dan naar een andere, die ziet dan een andere paard. Dan gaat hij naast die paard, dan gaat hij dus die paard volgen. Andere paard volgen. Kalau ada kuda yang lapar dan ada rumput, udah makan dulu. Of als zo'n paard die honger Gitu maksudnya. heeft en die niet voorzien is van die oogkleppen en die ziet zo'n gras en die heeft honger, die gaat dan gelijk naar zo'n gras toe. Nah kita, En anak-anak wij, kita juga, kinderen van God, ya, kalau kita mau menghayati keberadaan Tuhan ya Bapak Ibu, als wij de aanwezigheid van God willen beleven kita mau memikirkan en wij willen Tuhan denken, setiap- overdenken, ya, setiap saat, elk moment, ya. Yuk kita kayak kuda gitu. laten we zijn zoals zo'n paard. Klepnya nggak kiri kanan tapi di depan gitu. saudara. Ja, dat die kleppen dus niet niet van zijkanten, maar Jangan pakai kayak kuda, tapi di depannya itu. Jadi kita cuma melihat Tuhannya aja. ja, dus dat wij niet net als die paard die oogkleppen van de zijkant, maar die oogkleppen voor hebben. Memikirkan, En kita dat we alleen menemukan maar Tuhan. overdenken en zien Ja. God. Nah ini yang sering gagal, saudara. En hierin mislukt elke keer. Gagal Mislukken. untuk dimana kita lakukan. Waarin wij dus dat steeds gaan doen. Ya, kita sering Vaak nggak setia zijn wij niet trouw pada Tuhan. tot God Kita meninggalkan Tuhan. en verlaten wij God. Ya, kita lebih fokus En dat we ons meer apa yang kita focussen ingini. in wat wij juist willen, verlangen. Ya, dan bahayanya En wat heel akhirnya gevaarlijk is, kita ke tempat is di dat mana wij Tuhan tidak ada. en het gevaar is dat wij vaak ons bevinden in een plek waar God niet aanwezig is. Ya. Banyak kan? En vaak Iya kan? Kita justru is dat ke wij tempat-tempat naar di een mana plek ons Tuhan itu tidak hadir. waar wij en vaak is zo dat wij ons beleven in een plek waar God niet aanwezig is. Ya, amin Bapak Ibu. Amin, saudara. broeders en zusters. Amin. Ya. Ayat 8. Ya, di situ dikatakan saudara. In vers 8. Ya. Jika aku mendaki ke langit, engkau di sana. Jika aku menaruh tempat tidurku di dunia orang mati, di situ pun juga engkau.
Ja, in vers 8. Al steeg ik op naar de hemel, u bent daar. Of leg ik mij neer in de hel, zie, u bent daar. Ya, jika aku terbang dengan sayap fajar dan membuat kediaman di ujung laut, juga di sana tanganmu akan menuntun aku dan tangan kananmu memegang aku. Vers 9 en 10. Nam ik vleugels van de dageraad, woonde ik aan het einde van de zee. Ook daar zal uw hand mij leiden en uw rechterhand mij vasthouden. Saudara, ini Broers en zusters, inilah Allah Tuhan kita. dit is onze God. Ya, janji Tuhan De belofte van God untuk tetap menyertai kita om altijd met ons is. dalam musim kehidupan kita. In het seizoen van onze leven. Tidak hanya di tahun 2025, 2024, Niet alleen in 2024, 2025, bahkan di tahun yang baru ini, maar ook in het nieuwe jaar Tuhan pun berjanji heeft God ook beloofd akan selalu menyertai kita. dat hij altijd met ons is. Makanya saudara, En kita daarom, broeders en dari zusters, pihak kita, vanuit onszelf ya, kita jangan moeten wij niet ke tempat-tempat naar een di plek mana of een Tuhan plaats. tidak hadir. Moeten wij niet daar zijn bij een plek waar God niet aanwezig is. Ya, kita nggak bisa Wij kunnen niet memilih untuk hidup kiezen. di daerah yang netral, Bapak Ibu. Wij kunnen niet kiezen in een plek waar neutraal is. Ya, kita nggak bisa Wij kunnen memilih niet ya untuk bertempat untuk mencari suatu daerah om te kiezen naar een plek, een plaats, ya suka-suka kita sendiri. naar onze eigen wil. Kita harus Wij memilih moeten kiezen. di mana Allah berada. Wij moeten ervoor kiezen om dat plek te nemen waar God aanwezig is. Amin, Bapak Ibu. Amen, Saudara broeders saya en maksud. zusters. Begrijpt u wat ik bedoel? Ya. Sewaktu Tuhan Yesus mengajarkan doa Bapa kami kepada murid-muridnya, En toen de Heer Jezus zijn discipelen gingen leren over het Onze ya, Vader. waktu dia mengatakan datanglah ke kerajaanmu, Toen hij zei van dat uw koninkrijk zal komen. jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Dat Bapak het nog Ibu. zij zoals in de hemel als op aarde. Ya. Itu artinya saudara, Dat betekent, broeders en zusters, kita sedang mengundang pemerintahan Tuhan dat wij zijn koninkrijk juist kita uitnodigen. mengundang Wij kerajaan nodigen Tuhan itu het koninkrijk van hadir God. di dalam dunia kita, di dalam kehidupan kita. Ja, het koninkrijk van God dat we uitnodigen hier op aarde in onze leven. Itu maksud yang Tuhan Yesus ajarin Dat is wat dari de doa Heer Bapa kami. Jezus leert, bedoelt, het Onze Vader. Sebelum kita akan memasuki langit baru bumi baru, sebelum kita akan nanti ke surga waktu Tuhan panggil kita. Dat wij naar een nieuwe hemel, een nieuwe aarde, voordat de Heer ons roept. Nah, kita sudah mengundang terlebih dahulu pemerintahan Dan hebben wij al als eerste uitgenodigd kerajaan Tuhan itu de koninkrijk van hadir God, die aanwezig is di dunia kita, di in onze kehidupan wereld, kita. in onze leven. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Kerajaan Allah ya, Het koninkrijk van God itu bukan bicara mengenai makanan minuman. spreekt niet over het eten en drinken. Ya. Kerajaan Allah itu Het bisa, koninkrijk van God spreekt over, kitab Roma mengatakan, Romeinen zegt, adalah di mana dus saudara waar kita melakukan kehendak Bapa. wij de wil van God doen, dat is het koninkrijk van God. Nah, kalau kita di bumi ini belum Als wij hier op melakukan aarde kehendak apa yang Allah inginkan, nog niet doen dat wat God van ons verlangt, belum kita mengundang pemerintahan Allah di dalam hidup en de koninkrijk van God nog niet hebben uitgenodigd in ons bagaimana nanti leven, saudara kita akan di surga hoe dan straks als wij in de hemel melakukan hal itu? zijn wil doet. Ya. Memang diakui, En memang het is kita bisa dat wij toegeven mengatakan kalau en dat wij kita zeggen memang nggak mudah, nggak en gampang, dat het niet makkelijk is. apalagi kalau kita hidup di En tengah-tengah zeker masyarakat yang als wij- ateis. Als wij leven te midden van de atheïsten, Saudara ingat ya, kita Weet ada di tengah-tengah dat masyarakat, wij leven te midden negara, van een volk ya, pemerintahan en de regering
yang tidak bertuhan. die niet gelovig zijn. Di Eropa ini Hier in agamanya Europa kuat, is dat religie heel sterk. tapi bertuhannya enggak. Maar wat betreft het geloof niet. Ya. Sudah tadi saya maksud? Begrijpt u wat ik bedoel? Secara teori, Qua theorie, ya, orang-orang memang memiliki Tuhan, percaya Tuhan. ja, in de theorie gelooft men in God. Tetapi secara praktik, Maar wat praktijk betreft, secara perilakunya, in daden orang ateis. zijn men atheïsten. Ya. Secara teori, Theorie, ya, in theorie banyak orang bertuhan. zijn vele mensen religieus. Secara teoretis, Theoretisch. yang teis, Theïst, teoretis. theoretisch. Ya, itu teis itu artinya Tuhan. Theïst is God. Tuhan, ini teoritis. Ya, secara teori Als theorie kita zijn bertuhan. wij één God, ja. Ya. Tetapi secara Maar prakteknya, in praktijk ya, kita ini zijn wij ateis. atheïsten. Ateis praktis. Praktisch. Ya, saudara, ngerti saudara? Ngerti, amin Bapak Ibu? Begrijpt u het? Ya. Kebanyakan Velen, secara perilaku, secara praktek, in praktijk orang-orang itu zijn deze mensen, seperti zijn ze als tidak bertuhan. niet in God. Ya. Ini masalah En dat terbesar is het grootste probleem. di Belanda, Hier in Nederland, di Eropa, in Europa mungkin di seluruh dunia. en misschien geheel de wereld. Ya. Bagaimana In hoe iblis de duivel sudah berkuasa, de macht heeft, berpengaruh de invloed dan heeft memasuki gereja en Tuhan. ook in de kerken van de Heer is, van God is. Secara teori Als theorie orang bertuhan. is de mens in God. Ditanya apa? Als men vraagt, wat is jouw geloof? Dan zegt men, ik ben een christen. Ngakunya Katolik. Dan zegt men, ik ben een katholiek. Iya kan? Amin Bapak Ibu. Kalau di Indonesia KTP-nya masih ditulis agama, In Indonesië staat die identitas identiteitsbewijs Muslim of Kristen. moslim of christen. Kalau di sini kan nggak ada. En hier hebben we dat niet. Di Belanda In Nederland, pasport kita nggak ada. in onze paspoort Ditulis agama. staat niet op in welke geloof je, wat jouw geloof is. Sekarang ini juga di paspor Belanda udah nggak ditulis lagi. Maar ook hier in het Nederlandse paspoort, Kelaminnya apa? What is your gender? ja, wat is jouw geslacht? Keselahnya udah nggak ada lagi. Daar staat ook niet meer in. Aduh, pusing semua. Iya, pusing lama-lama di Ja, op den dunia. duur, ja, wordt men een beetje Ditanya lo kamu laki atau perempuan? Oh nggak tahu saya. Men gaat dan vragen, Lupa kan saya. ben je man of een vrouw? Dat weet men niet meer. Gawat Bapak Ibu. Ja, dat is toch heel erg. Gawat nggak? Is dat niet erg? Gawat kuadrat. Heel erg. Lo tadi ke toiletnya di mana? Ja, waar ging ik naar het toilet alweer? Di Amsterdam nggak ditulis lagi. In Amsterdam Laki staat perempuan niet berapa? geschreven Betul. wat betreft de toiletten, of het voor een man of een vrouw is. Saya rasa di stadhuis nggak En ik ditulis. denk in de stadhuizen staan er ook niet in bij de toiletten als je het toilet bezoekt. Mau ke toilet laki, ya Wil silakan. je naar Toilet perempuan, ya een mannelijke toilet of naar een vrouwelijke toilet, mag je gaan. Tapi secara teori ngaku Maar Katolik. qua theorie geeft men toe dat men katholiek is. Iya kan? Ditanya ke gereja, iya. Kapan? Als men Apalah? vraagt, wanneer ga je naar de kerk? Ja, wanneer het kerst is. Iya. Kapan ke gereja Paskah? Wanneer ga je naar de kerk als het Pasen Ya is? puji Tuhan masih Prijs bisa ke God. gereja, ya. Men wil nog naar de kerk Puji Tuhan. gaan. Amin apa Pak? Prijs God, amen. Iya kan? Tapi ini yang namanya Maar teis dit is dus theïst, teoretis. theoretisch. Teis itu artinya Tuhan Theïst is God secara teori. als theorie. Tapi secara praktek Maar wat praktijk betreft, tinggal ditambah A. dan moet je alleen die atheïst, de A erbij zetten. Praktis Praktisch seperti orang yang tidak bertuhan. als hen die niet
in God is. Karena kenapa Bapak Want Ibu? waarom, broeders en zusters? Karena tidak menghayati kehadiran Want Allah. men beleeft de aanwezigheid van God niet. Tidak memikirkan Men Allah denkt niet aan God. dengan benar. Men denkt niet waarlijk aan God. Mindset mereka itu, De saudara, gedachtepatroon van de mens udah dipengaruhi, is al beïnvloed, dikotori vervuild dengan ilah-ilah zaman, met dengan goddelijke enthousiasme. ja, met goddelijke enthousiasme, zo ongeveer. Ilah zaman artinya Met goddelijke enthousiasme, ngikutin zamannya ini. dat betekent meegaan met deze tijd. Kita tahu kita ada di zaman mana sekarang. Weten in welke tijd wij zitten. Zaman In de tijd yang dimana mereka bilang waarin men zegt Tuhan udah gak ada lagi. dat God niet meer is. Ya kan? Amin Bapak Ibu. Tuhan Dat God, udah itu dulu-dulunya. die God is toen, van toen. Bahaya sekali. En dat is heel erg gevaarlijk. Ya. Kalau gereja Tuhan tidak bersatu, En daarom als een kerk van God niet één is, ya saudara, kita akan meleset. dan zullen we afwijken, uitglijden. Makanya ayo mulai hari ini En daarom laten wij vanaf vandaag, kita baru tanggal 4 ya. ja, het is nu pas de 4 januari, 4 Januari 4 januari 2026. 2026, Ya, saudara, kita menjaga pikiran, dat wij waken over onze gedachtenpatroon, menjaga perasaan. te waken over onze gevoelens. Ya, dari apa? Van waar? Dari semangat-semangat Van de enthousiasme dat in de wereld zich dari bevindt. ilah-ilah zaman. Van de tijdperk. Ya. Nanti saya akan doakan bagi saudara. En ik zal straks voor u allen gaan bidden. Kita memang hari ini ada perjalanan kudus. Vandaag hebben we dus geen avondmaal. Kita kan biasanya minggu pertama ya. En normaliter is dat wij dus de eerste week van de maand. Kemarin sudah. Maar omdat wij vorige keer al die avondmaal hadden gedaan. Untuk waktu Dus kita, wat onze kita tijd nanti akan berdoa ya Bapak Ibu. zullen wij Amin. daarvoor gebruiken om ervoor te bidden. Kita mohon kita datang ke Tuhan En dat wij tot God komen. untuk dimana kita dapat menjaga pikiran perasaan Dat wij kita waken over onze gedachten en onze hart. dan kita memikirkan Tuhan, En wij denken dan aan kita God. menghayati kehadiran Tuhan Maar ook setiap saat. Beleven, elke dag beleven de aanwezigheid van God. Tadi seperti yang tadi ilustrasi tadi yang saya Zoals bilang net de klep-klepnya illustratie kuda ya Bapak Ibu ya. had gegeven, de oogkleppen wat betreft van die Kita paard. pakai klep di En we depan kita saudara gebruiken Bapak Ibu. oogkleppen gebruiken niet aan de beide kanten, maar aan de voorkant van ons, Kalau voor kita onze pakai gezicht. klep di depan, En als we die oogkleppen gebruiken voor ons gezicht, kita masih bisa lihat kiri kanan kan ya. dan kunnen wij nog links en rechts kijken. Amin Bapak Ibu. Amen, broers en Tapi karena zusters. fokus kita di depan Maar di Tuhan omdat aja, onze kita focus jalannya terus. ligt hiervoor, dan focussen we ons Ja. tot God en dan blijven we recht Jadi lopen. masih boleh ngelirik kiri kanan boleh saudara. We kunnen alsnog, als die oogkleppen voor ons staan, dan kunnen we nog links en rechts kijken. Ngelirik boleh saudara. We kunnen links en rechts nog kijken. Ja, We boleh. kunnen links en rechts nog kijken. Tapi jangan boleh. Maar ga dan niet afwijken. Bapak-bapak, Ja. oke. Al die vaders, de mannen, die zeggen, oh ja, oké, is goed. Balik kiri. We mogen gaan afwijken, kijken. Tapi jangan, ayo saudara. Maar laten wij, Kita broeders en pakai zusters, klep di depan mata die kita. oogkleppen gebruiken we voor ons gezicht. Supaya apa saudara? Zodat waarom? Supaya nanti kita Zodat wij bisa straks terbiasa. die gewoonte hebben Dan kita memiliki satu melodi irama. dat we een melodie hebben Melodi yang dimana waarin, kalau kita nyanyi itu kita wanneer wij gaan zingen, benar-benar meresapi. dat wij hayati, waarlijk saudara. ook, wat het ook waarlijk in ons nemen, op ons nemen. Jadi bukan hanya di dalam ibadah Dus niet alleen tijdens de dienst baru kita menghayati kehadiran Tuhan. en dat we alleen de aangezicht van God daarin kunnen ervaren, Di dalam beleven, praktek hidup kita. maar in het praktijk van onze leven, Pekerjaan, op onze weg, di rumah tangga, in ons gezin, di rumah, di thuis, pelayanan. in de bediening. Ya,
Ya, saudara, itu yang kita bisa. Dat is waarin wij het kunnen voelen. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders Ja. en zusters. Orang-orang yang kalau Zij, sudah menghayati kehadirat Allah, als zij al God beleven in zijn penting saudara untuk diingat. leven. En dit is heel belangrijk om daarin te weten. Untuk direnungkan. Belangrijk om te Kalau overdenken. orang sudah Als men al selalu menghayati kehadirat elke Tuhan, keer voortdurend de aanwezigheid van God beleven, orang itu akan dan zal die persoon takut vrezen. untuk berbuat salah. Dan zal die persoon juist vrezen om dingen fout te doen. Ya, mereka akan memikir Zij zullen dan denken, 2-3 kali Dan sebelum mereka melakukan sesuatu. dan zullen zij juist 2-3 keer gaan denken voordat ze iets fouts gaan doen. Pasti saudara. Dat zal zeker zo zijn. Selalu mempertimbangkan Dan zal men overwegen apa ini benar apa enggak. of dit goed is of niet goed is, of het waar is of niet waar is. Karena takut Omdat men vreest berbuat kesalahan besar. om grote fouten te maken. Ya. Orang yang sudah menghayati kehadiran Tuhan, Zij die de aanwezigheid van God dan beleven, gampang kita is niet makkelijk. ngomongin orang lain, Bapak Ibu. Die persoon zal dan niet makkelijk over andere mensen gaan roddelen of over praten. Kita lebih Men zal juist meer wise, lebih berhikmat. met wijsheid dat gaan doen. Ya, apalagi saudara, Laat staan ya kita sedang menghadapi dat wanneer wij, dunia yang saat ini ya tambah lama tambah zeker in de wereld waar juist nggak steeds, tahu kemana arahnya, ya kan? zeker in de wereld waar wij niet weten welke kant men of welke richting men gaat. Apalagi kita saudara, Laat staan wij, gereja een kerk ya, yang sudah dikhususkan sama die Tuhan. al apart gezet worden door God. Kita lebih mengasihi Dat wij meer orang, ya met anderen sesamanya, liefhebben, kita lebih dat memberikan wij waktu meer kepada Tuhan, tijd geven aan God. kita lebih mempedulikan pekerjaan Dat wij Tuhan. juist meer om het werk van God geven. Ya. Kita lebih Dat berhati-hati wij di meer dalam pekerjaan kita. voorzichtig zijn, alert zijn in ons werk. Kita lebih berwas-was Dat we dalam juist mengambil keputusan. Alert zijn in wat betreft beslissingen te nemen. Ini yang menjadi ciri-ciri orang yang En dit zijn de tekenen van. selalu menghayati akan kehadiran Allah. Dit zijn de tekenen van hen die God elke keer beleeft. Oleh sebab itu kita En daarom harus mengerti Bapak Ibu moeten we juist begrijpen beberapa sumber dari kehadiran Allah. hoe de bron van de aanwezigheid van God is. Amin Bapak Ibu. Amin. Kita harus mengerti Wij moeten begrijpen apa saja sih wat yang menjadi zorg, sumber, de bron, menjadi basis, het basis is, menjadi sesuatu yang membawa kita iets dat ons brengt, dapat menghayati kehadiran Allah. zodat wij de belevenis van God in ons is. Yang pertama Als yaitu eerste ayo is- kita kembali lagi kepada firman Tuhan. Laten we teruggaan naar het woord van Di God. tahun yang baru, In het nieuwe jaar ayo kita mulai lagi laten we membaca firman Tuhan. het woord van God gaan lezen. Ya, banyak orang kan mulai Vele dari mensen Kejadian. beginnen altijd eerst naar Genesis. Nah, kalau saudara kita memang nggak suka membaca, En als wij niet van het lezen houden, saudara kita bisa mendengar juga. dan kunnen wij dat ook, de Bijbel, kunnen we ook gaan horen. Mungkin secara apa namanya kita baca dari Kejadian. En misschien kunnen we Keluaran. lezen vanuit eerst Genesis. Kalau memang nggak suka begitu, En ya als bisa u daar juga niet van houdt, membaca renungan. ja, als u daar niet van houdt, dan kunnen we denken over Overdenking. overdenkingen. Ja. Ja, dan kunnen we dus lezen, de overdenkingen Yang kunnen we dan penting- lezen. Wat belangrijk is, Diisi sama firman. dat we gevuld worden met het woord van God.
Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Harus selalu mendengar firman We Tuhan moeten, setiap hari. we moeten elke dag het woord van God, naar het woord van God horen of lezen. Jangan hanya hari Minggu saja. En Bapak niet Ibu. alleen de zondag. Kita banyak sumbernya. Ja, we hebben heel veel, YouTube, Ja. ada er zijn heel veel manieren om dat te kunnen volgen. De YouTube, Ja. Facebook. Tergantung saudara kerinduannya apa. Ja, hangt af van uzelf, van wat is onze verlangen. Dan renungan firman Tuhan En de overdenking van God kita dapatnya gratis Bapak Ibu. kunnen wij dus gratis krijgen. Ya. Kita harus diisi dengan firman. Wij moeten vervuld worden met het woord van God. Ya. Jangan tergantung hanya hari Minggu. Bapak En Ibu. niet afhankelijk zijn van alleen op de zondag. Ya, daripada kita Het is beter dat wij membuang waktu de tijd nonton, verspillen. nonton film, Ja, ya. Kita buang waktu TikTok, Ja, kita en- buang waktu Facebook. laten we niet de tijd verspillen met de films te kijken. Bacalah firman Tuhan, renungkan Maar- firman Tuhan siang dan malam. Overdenk het woord van God dag en nacht. Amin Bapak Ibu. Amen, broers en zusters. Tuhan sendiri mengingatkan En kita, God herinnert ons elke keer aan ya, bahwa kita dat wij tidak boleh lepas wij mogen niet los zijn dari van. firman Tuhan. van het Karena woord firman van Tuhan God. itu Want het woord van adalah God makanan is een untuk roh voedsel kita. voor onze geest. Ya, ingat manusia Weet, itu adalah makhluk roh. De mens is een geestelijk wezen. Ya, dan roh En de kita geest membutuhkan makanan. Heeft dus voedsel Bukan nodig. hanya jasmani kita. En niet alleen Tapi onze roh kita juga, innerlijke, Bapak Ibu. maar ook onze geest. Ya, jangan diisi dengan hal-hal Het yang moet tidak rohani. niet gevuld worden met dat wat niet geestelijk is. Itu yang membuat Dat zorgt saudara kita dapat menghayati kehadiran dat Tuhan. wij, dat zorgt dus dat wij de belevenis van God, Tanpa firman Tuhan, zonder saudara het kita woord van tidak dapat God, zullen wij niet, menghayati akan kehadiran Tuhan. zonder het woord van God kunnen wij God niet beleven. Ya, zijn aanwezigheid. Zijn aanwezigheid beleven. Ya, tidak bisa Wij kunnen niet menghayatinya, saudara. zijn aanwezigheid beleven. Dibutuhkan firman. Men heeft dus het woord van God nodig. Ya, yang kedua, En saudara, het tweede, sumber untuk gimana kita dapat menghayati kehadiran Allah. om de aanwezigheid, de Ya, belevenis itu van God waktu aanwezigheid, kita berdoa. is wanneer wij gaan bidden. Ya, doa pribadi, Ieder persoonlijk, ya, doa bersama. samen Ya, bidden. saudara, nanti tahun ini juga Dit jaar kita juga Zullen harus wij- ada doa bersamanya juga. zullen wij ook saudara. samen gaan bidden. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en Kita zusters. kita buat waktu Dat wij een tijd, een moment nemen, gereja Tuhan. de kerk van God. Saudara, kita harus Wij berdoa moeten bersama-sama. samen gaan bidden. Ya, amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Ya, supaya kita nggak hanya Zodat wij secara niet alleen teoritis, theoretisch, ya, tapi kita juga mau maar dat we ook kita mau teis praktis. atheïs praktisch zijn. Enggak, teis Niet praktis. Kita nggak hanya teis praktis. Nee, niet dat wij, Maar we willen ook teis praktis. ja, atheïs praktisch. Amin Bapak Ibu, dengan cara apa? En Ya op welke berdoa. manier? Om te bidden. Ya, berdoa pribadi, Persoonlijk bidden, berdoa juga bersama. maar ook samen bidden. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Kalau kita hanya baca firman, Als we alleen de Bijbel gaan lezen berdoanya kurang, en minder gaan bidden, ya, itu nggak seimbang juga. dat is niet balans. Ya, jadi semuanya itu Dus alles kita harus coba mengambil moeten proberen keseimbangannya dalam hidup die, kita. die evenwicht hebben. Ya, kita ada waktu Dat we tijd bekerja, hebben om te werken, shopping, winkelen, ya, waktu belanja, de tijd om te masak, boodschappen te doen, om te koken. kita ada waktu Dan hebben we ook een baca tijd firman, om het woord berdoa. om te bidden. Ya, itu yang membuat Dat untuk zorgt. dimana kita dapat menghayati kehadiran Waarin Tuhan. dat zorgt dus allemaal zodat wij de aanwezigheid van God beleven. Ya, itu yang membuat kita Dat zorgt seperti tadi zodat zoals net, pasal die Pemasmur, ya, psalm, Pemasmur
yang berdoanya Het gebed van de yang psalmist. benar-benar menghayati akan kehadiran Tuhan di dalam hidupnya. In zijn leven God aanwezigheid beleeft. Juga yang membawa kita, saudara, En dit brengt ons ook untuk masuk Om untuk binnen te dalam gaan. tahun 2026 ini. om in te gaan in het nieuwe Ya, jaar. tahun yang penuh dengan misteri. Een jaar van veel mysteries. Tapi kalau kita menghayati kehadiran Tuhan, Maar als wij de aanwezigheid van God gaan beleven, saudara, nanti kita akan dibawa dan oleh Tuhan. zullen wij door God gebracht worden, Di mana Tuhan menemukan kita waarin God ons zal ontmoeten sama orang-orang met hen juga takut akan Allah. die ook God vrezen. Ya. Tuhan akan mempertemukan kita God zal ons juist pada orang-orang yang juga merindukan akan menghayati kehadiran Tuhan. zodat wij mensen zullen ontmoeten die ook God vrezen Amin, Bapak en Ibu. ook de God beleven. Ya. Kenapa kok kita sering salah bergaul, kita Waarom sering wij hebben steeds verkeerde vrienden of omgang met anderen, ditemukan sama orang-orang yang gak benar, ya, of saudara. ontmoeten hebben met mensen die niet waarlijk zijn of niet goed zijn? Ya, karena kita juga Dat is omdat wij zelf jarang berdoa, niet vaak bidden of niet vaak het woord lezen. tapi kalau kita mulai hari ini, Maar, saudara, maar als wij vanaf vandaag, ya, di mana dari sumbernya, dari vanaf basis de basis, sumber bron untuk basis menghayati kehadiran Tuhan Om. dengan membaca firman, berdoa, om de basis of de bron van de belevenis van de God, de Tuhan aanwezigheid, akan membawa kita, dan saudara, zal God ons brengen ya, kepada orang-orang naar hen yang dimana mereka juga takut akan Tuhan. die ook God vrezen. Ya, orang-orang yang juga merindukan kehadiran Tuhan. Of naar hen die ook verlangen naar de Heer. Ya, jangan kita En het moet seperti niet zo zijn, pemazmur mengatakan, zoals psalmist ya, zei, jangan kita berdiri di tengah-tengah Laten wij orang-orang yang niet- mengolok Tuhan. Ya. laten wij niet te midden staan bij mensen die juist God niet accepteren of Tetapi leven. mari kita Maar laten wij tetap berdiri, bergaul di tengah-tengah Blijven. orang yang sukanya merenungkan firman Tuhan siang dan malam. Maar laten wij bij de mensen blijven die God beleven in zijn aanwezigheid dag en nacht. Haleluya. Saya undang Mas Andreas, Melissa maju ke depan dan En ik kita nyanyikan nodig lagu Melissa Andreas uit om naar voren te komen en wij zingen. I love you Lord. Ya, saudara, kita renungkan akan Wij gaan kebaikan overdenken Tuhan, akan kesetiaan Tuhan di dalam hidup de kita. trouwheid van God in ons leven. Dan di samping itu kita En daarnaast juga ingin belajar Willen wij ook leren all my life. Saudara, saya undang saudara untuk kita berdiri. Dan saya ingin mendoakan saudara pagi hari ini dan kita masuk di dalam penyembahan. Ik nodig u uit om op te staan en dat wij merenungkan firman Tuhan pagi hari ini. het woord van God gaan overdenken. Dan biarlah firman Tuhan pagi hari ini menjadi pegangan kita di En dat tahun het yang woord baru. van God ons een houvast is in het nieuwe jaar. Kita tidak tahu apa Omdat itu wij niet weten, broeders en zusters, tahun het yang jaar, baru ini penuh dengan misteri. het nieuwe jaar dat vol mysteries zijn. Tidak tahu apa yang akan terjadi. We weten niet wat er zal gebeuren, Tetapi kalau kita hidup maar als wij leven hayati kehadiran Tuhan, en beleven de aanwezigheid van God, Tuhan pun akan menyertai saudara. dan zal God met ons zijn. Haleluya. Mari Bapak Ibu kita nyanyikan. I love you Lord, all your mercy
Mari kita renungkan Laten kebaikan we Tuhan. overdenken de goedheid van God. Biar Mas Andreas yang akan memainkan lagu dengan pelan. Dan mari Bapak Ibu buka hati Bapak Ibu. Laten wij, onze zusters, onze hart openen. Buka roh saudara pagi hari ini. Open uw geest. Dan kita ada di dalam hadirat Tuhan. Dat wij in de aanwezigheid van God ons bevinden. Kita ada saat ini Dat wij di hadapan Tuhan yang Maha Kudus. voor Gods heilige plaats is. Allah yang omnipresent. God die aanwezig is. Allah yang Maha tahu. God die weet. Allah yang Maha kuasa. De God die almachtige God Allah is. yang Maha dahsyat. Die buitengewoon bijzonder Yang is. dimana setia, Die trouw is. kasih, Zijn liefde. yang selalu melingkupi kita. Die altijd ons omringt. Dan jadikan pagi hari ini tahun yang baru En dat het in deze nieuwe jaar kita memperbaharui relasi kita pada Tuhan. onze relatie met God daarin vernieuwen. Kita mau supaya kita menghayati kehadiran. En dat wij de aanwezigheid van God gaan Karena ini beleven. satu-satunya pegangan janji Tuhan En dit is de belofte van God. yang dimana Tuhan ingin Waarin God selalu menyertai kita. verlangt om met ons te zijn. Dia pegang janji-janji, Hij houdt aan zijn belofte tetapi vast. dari kita, pihak kita, Maar vanuit onze kant saudara juga kita harus lebih moeten wij ook meer bersungguh-sungguh waarlijk mencari Tuhan, de Heer gaan zoeken. menghayati Tuhan, Ook God daarin beleven. berseru kepada Tuhan, En te roepen. memohon kepada Tuhan. Maar ook daarin hem te Tuhan, verlangen. inilah kehidupanku. God, dit is mijn Aku leven. serahkan pagi hari ini dalam tangan. En vandaag wil ik het in uw hand. Setiap hati pikiranku, Mijn hart en mijn gedachten. setiap perasaan, Mijn gevoelens. setiap masalah pergumulan. Mijn problemen. Mijn zorgen. Dan aku membawa juga anak-anak cucu-cucu En ik breng ook mijn kinderen di en dalam mijn hadiratmu yang kleinkinderen kudus. in uw heilige plaats. Inilah aku ya Bapa. Dit ben ik, Heer. Aku serahkan semuanya di dalam tangan. In uw handen wil ik het allemaal leggen. Dan hanya kepada Engkau En saja alleen tot u aku berseru. roep ik. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Mari Bapak Ibu saya undang kalau saudara mau didoakan. En ik nodig u uit als u Saudara boleh gebeden wilt maju ke worden. depan. U mag naar voren komen. Saya akan doakan. En dan zal ik voor u gaan bidden. Kita nyanyikan dari Bruna, I love you Lord. En dan gaan we het lied Dan zingen. saudara boleh maju ke depan. U mag naar voren I love komen. you Lord. Oh your mercy. Oh your mercy that fills me all my days. all my days. I've been held in your
kasih atas lawatan-Mu. Dankjewel, Heer, voor die aanwezigheid, Heer. Bawa kami sampai ke surga, Tot Heer. in de hemel, Heer. Bawa kami, Tuhan. Breng ons, Heer. Inilah janji-Mu. En dit is uw belofte. Ya dan amin. En niet alleen aan u, Heer. Dan kami materialkan pagi hari ini di En dalam dan nama gaat Tuhan het Heer in kuasa. werk stellen, Heer. Kami materialkan pertemuan kami pagi Onze hari ini ontmoeting, Heer. bersama-sama malaikat yang ada Samen di met de surga engelen in de hemel. yang membawa kami pagi hari ini Die masuk ons di dalam brengt, Heer, kemuliaan-Mu yang om te binnen te gaan in uw heerlijkheid. kudus. Mari hamba berdoa pagi hari ini, En in heiligheid we bidden di hari-hari minggu-minggu yang akan voor datang, de komende weken en dagen. dan sepenuh bulan ini, bahkan segenap tahun 2025 Tuhan, Heer, ook het hele jaar 2026. sehingga kami menghayati Opdat wij het mogen beleven, Heer. setiap keberadaan-Mu. Uw aanwezigheid. Terima kasih Bapa Dank u wel, Vader, untuk pertemuan ibadah kami pagi hari voor ini. onze ontmoeting, Kau Heer. telah memimpin kami dari Dat u awal ons, Heer, leidt vanaf het begin sampai akhir. tot het einde. Setiap puji-pujian penyembahan Elke lofprijs en aanbidding. dan khususnya lawatan jamaah-Mu ya. Maar ook uw aanraking, Heer. Makasih atas firman yang sudah kami dengar. Dank u wel, Heer, voor het woord dat wij mogen horen. Dan kami membawa juga teman-teman saudara kami yang melalui live streaming mereka mengikuti ibadah ini. We willen ook, Heer, zij die ons volgen via de Apa livestreaming kiranya te brengen. menyertai mereka. Dat u ook over hen, Heer, zal ontfermen. Dimanapun mereka berada pagi ini. Waar men zich ook bevindt. Sehingga pertemuan kami Dat onze secara ontmoeting, online dan onsite zowel online, Heer, als hier fysiek, semua berkenan di dalam hadirat. behaagd mag zijn voor uw aangezicht. Dan kami berdoa, hamba berdoa, En uw dienstknecht bidt kiranya Kau juga tetap menyertai kami di hari-hari yang akan dat u datang. ook over ons zal zijn, Heer, voor de komende dagen. Sekolah kami, Op school, pekerjaan, onze werk, pelayanan, onze bediening. apapun yang kami in lakukan. alles wat wij doen. Engkau pagari kami Dat u ons omringt, Heer, oleh anugerah. door uw genade. Dan sebentar kalau kami masih berfellowship En satu dengan yang straks, lain, wanneer we met elkaar omgaan, Heer, kami berpisah dari tempat en ini, wanneer Tuhan. wij heen gaan naar huis kwaad Kau gaan, pertemukan kami minggu depan. dat u ons ook volgende week, Heer, dat we Jika elkaar kami masih mogen zien. melayani siang sore hari, En als we straks, Heer, u nog dienen, kiranya urapan Roh Kudus juga dat de hadir. salving van de Heilige Geest ook aanwezig Terima is. kasih Bapa di surga. Dank u wel, onze hemelse Vader. Dan saat ini kami ingin mengangkat hati ke surga En we willen, Heer, onze hart richten naar de hemel. dan membuka, menghadapkan tangan kami ke atas. En onze handen, Heer, heffen naar boven. Saudara boleh mengangkat tangan U dan mag uw handen opheffen. terimalah berkat dari Bapa di Ontvang surga. de zegen van de Vader in de Bahwa dengan hemel. damai En ga sejahtera, heen met vrede. kasih karunia dari Tuhan En ook Yesus de genade van de Heer dan Jezus. penyertaan bersama-sama dengan Roh Kudus En gemeenschap met de Heilige Geest. boleh menyertai Dat saudara over een ieder van ons zal zijn. mulai dari tempat Vanaf ini deze plaats sampai selama-lamanya. tot in Di eeuwigheid. dalam nama Tuhan In de Yesus. naam van de Heer Saudara semua Jezus. kita katakan, Zeggen wij Amen. Amen. Ja, als ik het door te geven, mag ik wel even zeggen. Ik ben afgelopen 29 december weer naar het ziekenhuis geweest. En ja, u weet zelf al dat vanaf 6 mei had ik de eerste operatie gehad. En toen daarna nog 3 operaties. En toen ook nog 6 keer dat de blaasspoeling gehad. En nou ben ik vrijdag weer geweest. Ze hebben weer... We zijn weer in het laatst geweest en wat het goede nieuws is, dat hij is niet alleen onze redder. Ja, Ook onze genezer. ja. Ja. Amen. Amen. Alleen het plas heb ik nog niet aan te horen. Maar dat komt wel. Maar ik kan in ieder geval 3 uur tot 4 uurtjes slapen. Dus dat scheelt. Ja. Halleluja. Getuigenis, Kees. Ja. Zo zie je het, hè, dat onze God, Ja. de God van Dus de even schoon. Dus, Amen. Halleluja, is mooi. dus alleen de rituaalspoeling kijken. Maar ja, dat zal 1 keer per jaar gebeuren, denk ik. Onmogelijk.
Amen. Amen.